Kaya mufune musafune, Yesu akubwera, abwera posachedwa. Olo mulape musalape, iye akubwera, abwera posachedwa. Yesu akubwera, abwera, abwera, abwera posachedwa. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu, Danieli Muyuda, zochitika masiku wotsiriza. Believer, lero pa 15 February 2023, loleni timalizise pa chidziwiso. Mwana Mulungu, taona ife magawo achuluka mbali imodzi ya chidziwiso. Ndiye tione zimene Danieli adaona kuti masiku otsiriza chidziwiso chidzakula, chidziwiso chidzafika pena. Ndiye ife masiku 2 amene wa believer tinaifukula nkhaniyi, tinaona mmene chidziwiso chilili ku dziko, chidziwiso chakudziwa zinthu, chidziwiso cha mapangidwe a zinthu. Chidziwiso chafika pena, technology. Believer, dzulo ife tinaona zochuluka dzulo, simene zidalili nthawi ya Danieli. Mukapita kuchipatala, chidziwiso chakula. Mukapita kwa anzathu makanikiwa, chidziwiso chakula. Dziko langa ladzadza mdzidziwiso. Omvera, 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 zizindikiro izizi, zochitika izizi zikutipasa ife chidziwiso kuti pompano pompano Yesu akubwera, akubwera pompano. Daniel adadziona zochitika masiku akumapeto, masiku akumapeto. Zidziwiso zafika pena, ma technology afika pena. Lero, mwana Mulungu, munthu akuda akubwera woyera. Chidziwiso, technology. Pali dzimankhwala zimene anthu akumwa, dzina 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 zochita kudzola, ehe, akumadzigula. Azibambo, azimayi akumadzola dzimankhwala betaso. Haleluya! Pali dzimankhwala dzina, dzina lake ndimene betaso, ambiri akugula ndikumadzola kusintha khungu. Munthu wakuda nkubwera woyera. Mwana Mulungu, zikuchitika ku dziko lino, dzina dzina mpaka nadzochita kuyendera mashini, chokhala ngati chi sponge chija, ehe, nkuchilumikizisa ka nkumagetsi, nkumachiyendesa mthupimu onga ngati mwina akusamba, nkumayenda, injini nkumalira rrrr, kuyamba mwendo, kuchiyendesa mwendo, mwendo wa black, pompo pompo kubwera ngati mwendo wa mzungu. Kakufuna kuti akhale ngati mkaladi, kakufuna kuti ayere ama ngati mene zikumakhalira m barbershop, amayika ma style onse. Kodi ndikumeteni chonchi, ndikumeteni chonchi? Ndi akumamfunso, kufuna uyere bwanji? Kodi muyere ngati mzungu weniweni uyu, kapena muyere ngati mkaladi, kapena muyere wina uyu wangoneka mbuyu, kapena muyere? Ndiye munthu aumaloza, ndikufuna ndikhale onga mmerekani, mmerekani, ndikufuna ndiyere ngati Muyuda, ndikufuna ndiyere ngati mzungu waku UK, ndikufuna ndiyere ngati mwenye mwenye, ndikufuna ndikhale ngati mkaladi, mkaladi. Ndiye umatengera mmene ufunira, ehe, mwadzoyeresamu. Ndiye chikumayenda, Rrrr, onga ngati akukumeta rrrr, koma nkumayendesa mwendomu, kuona mwendo wako kuchoka pa black ndikubwera mwendo ngati wa mzungu uyo, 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 mpaka na nkhope yonse. Wakuda abwera woyera. Izi zikuchitika chifukwa cha nthawi yatha, tili kumapeto. Munthu akuchisintha chilengedwe. Mmene adandilengera Mulungu musindikuoneka bwino, koma ndiyere, ndichoke ku black black, ndikufuna kukhala mzungumzungu. Munthu akuda akubwera mzungumzungu, wamzungumzungu akubwera wakuda wakuda. Akufuna munthu kukhalanso akuda. Apandayera kwambiri, ndikhale mpakati mpakati. Ena ena ena, chifukwa choti mwina li dziko la azungu pompa, kuona kuti ndada kwambiri, tandiyeresani. Ambiri ambiri amwa zoti ayere, ambiri adzola zoti ayere, ambiri achita kulowa kuti basi chinguyenda chiinjinichi mthupi mwanga mundiyere. Ngati simudazione, muziona. Ena kundivomereza ati, "Yes abusa, zimene zife taziona maintaneti momwe mudziuchitika kumaona munthu wa black." Ehe, mosachedwa mosachedwa sizikutantha ngati mene munthu amakumetera munthu chimodzimodzi, kandi 30 minutes upeza kuti munthu wakuda abwera mzungumzungu. Haleluya! Koma idzi dzodzolazi, munthu sayereratu yense ayi. Pali malo ena samayera. Mbondomu simumayera, simumayera. Mphazimu umu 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 mwinamu olo nzala zinazi mumaonekabe kuti uyu angojudula, uyu uyu ndi black black, munthu wakuda uyu. Munkonomu umu, muchigonkhonomu simumayera, simumayera. Ata akhoza kudzola mmene mumabotolo a Betanzol 10, chigonkhono ndi mbondo simudzayera. Zimadziwika nzodabwira idzi, nza fake. Kuchita kukaona kankhope kuti aa, kadali kakudaka, kangojudula-judula. Technology yafika pena, yafika pena. Anthu tsitsi laling'ono akulikana, yapezeka tsitsi lina akuyika maso omwe ikaso zotalikisira tsitsi la maso. Daniel akunena kuti kumapeto a nthawi zidziwisodzi zidzakula, zidziwiso zidzafika pena. Pano pano pano, believer, ramvera, anthu akupangidwa operation even mabere. Banja li mabere anga abwera patapata, ndifuna oneke oneke ngati mtsikana. Dzutheka, dzutheka. Zinthu sizili bwino, mwana Mulungu, zinthu sizili bwino. Dziko lafika pena, ena mpaka na kusintha kuchoka munthu wamkazi nkubwera mamuna. Haleluya! Tili gawo imene lero, mwana Mulungu. Musayiwale kuti jabu satana kwake kumakhala kukopera. Kukopera chidziwiso nachonso kunyanja chakula. Ndili pamenepa lero, mwana Mulungu, tifa tifukule pamenepa. Believer, samala, tseguka m'maso. Chidziwiso ndi gawo limodzi la mphatso la Mzimu Woyera. Tili modzika. Mphatso ya Mzimu Woyera yotchedwa chidziwiso ndili mgulu mwa mphatso za vumbuluso, imene amavumbulusa zobisika mwa chidziwiso. Eni muchidziwiso mmenemo Mulungu amapereka message kudzera m'maloto. Takhala tikukamba pano, believer, ndi kuchita chobwereza zinazi. Mwachidziwiso Mulungu amalankhula zinthu zimene zabisika mwachidziwiso. Ni mphatso, believer, iyofunikira kwambiri masiku athu ano. Mphatsoyi, mphatso imene chidziwisoyi adali nayo Petulo, atumwi aja pamene ankatumikira mpingo woyamba. Mukawerenga Machitidwe a Atumwi chapter number 5, Ananiya ndi Safira adachita phada pamaso pa Mulungu. Iwo aja adapusisa anzawo: "A, tikagulisa mbewu zathu, tikakolola, zathu zikatiyendera, tidzaperekanso zakudya ku nyumba ya Mulungu." Ndi amuna aja adapemphera atumwi, munda uja udagulisidwa. Utagulisidwa munda uja, Ananiya ndi Safira adakambirana paokha nkunena kuti dzachuluka ndalama, zidzina zitibise, pamene ku nyumba ya Yehova adalonjeza kuti ndalama zonse tikagulisa tidzadzipereka 100. Ndi adazibisa zina. Atapita mtumiki pamaso pa Petulo ndikukamanena kuti, "Bless God, Mulungu atiyendera." Ndalama tagulisa ndi izi. Mwachidziwiso, mwakudzodza kwa mphamvu, Mzimu Woyera ali pa Petro adanena kuti, "Ananiya, bwanji chiwanda chidalowa mkati mwako? Bwanji ukunamiza Mzimu Woyera? Kodi munda usadagulise sudali wako? Kodi ndalama utalandira mesa zidali zako? Bwanji ukadangokana kupereka koposa kunyoza, kumpusisa Mzimu Woyera? Ananiya, chiwanda chakulowa. Ndalama zimene wagulisa si zimenezi." Adadziwa bwanji Petro? Chidziwiso mwakudzodza kwa Mzimu Woyera. Tilonse believer, mphatso ya chidziwiso imene Mzimu Woyera amayigwiritsa ntchito makamaka pa oyera mtima, amafuna kuti mpingo usanyengedwe, mpingo usapusisidwe, mpingo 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 usapombonezedwe. Mudziwa, mphatso ikasowa pa mpingo, anthu amapusisidwa. And mphatso imene Mulungu amayigwiritsa ntchito polankhula pompo mawu omveka, movumbulutsa kuti aa, ichi sichoonadi, ichi mchinyengo, pompopompo. Komanso Mulungu amalankhula kudzera ku maloto mwa mphatso imeneyi, kuwulula vuto lenileni. Mphatso yachidziwiso, mukamaoneka mawu a Mulungu ku buku lija la Mafumu, Mafumu. Haleluya! Mukumbukira Mafumu chapter number 5, Elisa ndi mnyamata wake uja Gehazi, atabwera Namani wakhate, mwa mphatso yachidziwiso Gehazi adamthamangira Namani, "Tayimani kaye, kumudzi kwabwera alendo, nene ndandituma, mundipaseko zinthuzi kuti tikalandirire alendo." Ndiye Namani wakhate adabweza galeta nampasa mphatso zochuluka. Atalandira Gehazi, adadzitenga kazibisa, kenako nkudzalowa nyumba mmene mudali Elisa. Baibulo ikunena kuti Elisa adamfunsa, "Udali kuti?" Iye nkuyankha kuti, "Mbuye wanga, sindatuluke, ndidali around." Ndiye akumuwuza kuti, "Gehazi, mzimu wanga udakuperekeza. Gehazi, nchifukwa ninji udanthamangiranso Namani katenga dzinthu? Ndidali nawe konkuja, mpamene galeta nkatembenuka Gehazi ninkaona." Nthawi imeneyi yeti eti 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 Elisa adali nyumba, sadatuluke. Ankamuona bwa? Mphatso ya chidziwiso, simungaupusise mpingo. Mphatso ya chidziwiso, tidonse mwana Mulungu pompa adalamula kuti khate la Namani ibwere pa iwe, atikuyambira pa phazi mpaka na kumutu. Chidziwiso. Haleluya! Believer, tikuyenda limodzi. Chidziwiso, Daniel akunena kuti masiku akumapeto chidziwiso chidzakula, kudzodza pana Mulungu kudzakula, kuzindikira mizimu pana Mulungu kudzakula, kupusisana kudzachepa, choonadi chidzavumbulutsidwa masiku akumapeto. Ndimafuna ndinene, pamene ku nyumba ya Mulungu Mulungu chidziwiso chichakula, zotsatira zake dyabu nayenso akopera. Ma Mulungu ku buku lija la Mateyu chapter number 24 verse number 11, malemba onena kuti aneneri onyenga ambiri kumapetonso adzadzuka napanganso nawo zidziwiso. Dera zidziwiso zina zikuchitikazi nzakunyanja. Ndimati usamale, mwana Mulungu, zina zisamala nazo, akupomboneza, akusocholesa. Baibulo nena kuti adzadzuka aneneri onyenga kuti ngati nkotheka akasocheretse anthu amene ali otembenuka mtima, anthu oyera mtimawo, osankhidwawo, apomboneze. Ndikulankhula pano, ambiri apombonezeka, ambiri alowerera, ambiri achoka pamaso pa Mulungu, ambiri atayika, ambiri asochera. Mauneneri musamale nawo. Si aneneri onse amene kumwamba adzusa, ayi. Si onse amene agwira buku nkuti kumwamba ayitana, aa. Si onse ovala mkanjo oyera nkuti kumwamba atuma, aa. Si onse osunga ndevu ndi ometa mpala, wagwira ndodo kuti Yawe atuma, aa. Masiku ano, believer, ndimati ndilize khwerere, chenjera, chifukwa ukhoza kupusisidwa, ukhoza kuchoka pamaso pa Yawe chifukwa cha chidziwiso chakumidima. Ambiri ambiri alowerera, ambiri ambiri atayika, ambiri ambiri asochera. Zidziwiso zakunyanja, akopeka mdzidziwiso, zimandikhudza ine, zimandikhudza. Opemphera lero ambiri amafuna kwambiri kuneneredwa. "Ah, tandinenerani, moyo wanga mukuona bwanji? Tandinenerani." Inu mufuna neneredwa? Zotsatira zake anthu auzidwa zinthu zowasokoneza. Tikuyendera limodzi. Ndikudziwiseni ichi: mzimu wa Mulungu si wachisokonezo. Mzimu wa Mulungu ulibe chisokonezo. Mulungu tikumpembedzayi amamangirira, Mulungu ameneyi amayanjanisa. Mukadzangomva uneneri ukuphulika, "Can I prophesy?" Komati, "Yes, man of God." Go ahead. Matenda uli nawowa akulodza ndi mayi ako. Pamenepo question mark. Ubale yanu inu ndi mayi anu uyenda bwino? Mimba uwereka? Eh, abasi mulamu wako, mamuna wako, ng'ono wake ndi mfiti, akuyika m'mimbamo madothi akumanda, atero Ambuye. Pompo pompo chidani chimayamba pakati pa mayi ndi mulamu wake. Ndiye dziwani, Mulungu alibe chisokonezo. Zina zinzakunyanja izi. Usamakopeke ndi kuneneredwa. Mpakana ena makopeka kungofika dzina laja kuntchula pomwepo. "Dzina lako loyamba kubadwa ndiwe Emmanuel." "Yes, man of God." Kenako wekha udasintha dzinalo utakula, pano ndiwe Richard. "Yes, man of God." Kenako unakwatira mkazi dzina lake Mary. "Yes, man of God." Kenako mudabereka mwana dzina lake Phineas. "Yes, man of God." Believer, nimati ndikuchenjeze, zinazi si za Mulungu. Ambiri asochera. Ambuye Yesu akunena kuti musamale, ena adzafika mdzina langa, nadzachita zizindikiro, nadzachita zozizwa, nadzapanga zidziwiso zawo ndi kusocheresa ena osankhika. Zotsatira zake ambiri adzaluza moyo napita gahena. Why? Adakopeka ndi mauneneri. Anthu amba kudya, amba kupanga zosanena kupanga. Uneneri wanji othesa mabanja? Uneneri wanji? Adatero Ambuye. Amuna amene ajasi anu, amene ajasi amuna anu, sakusiya mowa, si amuna anu ya. Mulungu akupasani mamuna kunoko. Munthu uyu mamuna munena abereka naye ana 4, ndiye mukuti mamuna amene si wake. Wake ali kuti? Ataliko mkuno, aliko mkuno. Baya ndi baya, adamba gonedwanso ndi akonko. Maukwati asadayambe adamba gonedwanso ndi anara aneneri konko. Zotsatira zake mabanja ambiri atha ndi aneneri onyenga, aneneri onyenga ku midima. Ndimati ndichenjeze mwana Mulungu, samala kwambiri, samala. Tili masiku otsiriza, tili masiku otsiriza. Usakopeke fa kutchula dzina lako. Ah, ah. Usakopeke foti atchula matenda amene ukumva opweteka. Ah, ah. Akhoza kukuza kuti mimba mwako mumachita kuulira usiku. Kurr, "Oh yes, amene ndi man of God." Ah, ah. Zidziwiso zakula kwambiri kunyanja. Akhoza kukuza zovala zamkati, akhoza kunena chilichonse pa iwe, kukuza katundu wa nyumba mwako, kuti khomo ya nyumba yako yang'ana kumadzulo, ndikunama, mipando yako ya nyumba mtundu wake ndi autere. Kukuza screen yako size yake, sadalowemo mnyumba mwako. Iwe nkumana kuti, "Oye, apapa ndiye kuti this is man of God." Ndikuchenjeza, si man of God. Tilonseka musamale kwambiri chifukwa tisochera. Tisamale kwambiri chifukwa timbwambwanisa. Tisamale kwambiri, tili masiku azidziwiso, masiku a uneneri, masiku akumapeto, kukuchitika zinthu zambiri. Samalira kwambiri, samalira. Ndimati nlize khwerere, uneneri unaluwanso mene kubweresa chidani pa moyo wako. Samala nazo, uzisamala nazo. Haleluya! Tikupembedza Mulungu ife oyanjanisa, Mulungu adongosolo. Zinazi izi zoti munthu ayerezi kuita mashini ngati uli m'barbershop, zinazi nzakunyanja izi. Mundimvaka? Zinazi nzakunyanja. Mzanga, umakonda kwambiri kumangomwa zilizonse. Ah, ndiyere ukumwa kuzidziwa zitenga kuti zimenezi. Chilengedwe chako nchabwino kwambiri, koma wagopeka ndi masiku otsiriza. Samala kwambiri, akubwera Khristu pompano. Kaya ukufuna, kaya sikufuna, Yesu akubwera. Kaya walapa, kaya sudalape, Yesu akubwera. Kaya ulola, kaya suvomereza, Yesu akubwera. And akabwera sakudzalalikira, tikulalikira ndife. Ngati sukhulupirira Yesu, adzakusiya, and zotsatira zake ukasala ndi malo owawa owawa. Kodi sungatembenuke mtima? Kodi sungamulandire Yesu? Kodi sungalape? Daniel chapter number 4, I mean chapter number 12 verse number 4 akunena kuti masiku akumapetowa kudzakhala anthu kuafunafuna mawu. Ena adzathamanga chauko, ena kuthamanga chauko, kuafunafuna mawu, chifukwa nyengo idzapezeka mtsogolomo, believer, mawu yawa kulalikirana ukuku kudzatha. Anthu adzafuna mawu osapeza. Kwalembedwa kuti anamwali wokongola adzathamanga kumpoto mpaka na kumwera, adzathamanga chauko ndi uko, adzathamanga poafunafuna mawu, kufuna kupemphereredwa, kufuna kuti apangidwe deliverance, koma nthawi idzakhala itapanga expire. Zotsatira zake dziko idzabwera chimpwirikiti. Ndimati ndinene, nthawi yabwino ndinoyo yolandira Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi, osati mtsogolomo. Landira Yesu lero, lapa lero, siyaphada lero, mpembedze lero muzimu ndi choonadi, akukhululukire lero. Tiyende limodzi, mwana Mulungu. Mulandireni Yesu, mulandireni Yesu. Zidziwiso zafika pena, ma technology afika pena, zinthu sizili bwinonso. Munthu ambapikisana ni Mulungu, afuna kupanga munthu wake wake. Ehe, tikupangidwadi tianthu tina, tikupangidwa kubadwa tiyana tachambachamba kale, tiyana toledzeraledzera kale. Zikupangidwadi. Ambuye atithandize kwambiri, Ambuye atithandize kwambiri. Masiku ano, masiku ano zidziwiso zachuluka, zachuluka. Aneneri onyenga ali pwirikiti. Ndi Ambuye Yesu anena kuti mpovuta kuwazindikira ndi chibadwa chathu cha umunthu, koma kuti mudzadziwa ndi zipatso zawo. Believer, chipatso chimaonekera basi. Ukakhala naye kwa mawiki 2, ukakhala naye kwa chaka chimodzi, udzadziwa kuti chipatso chake ndi ichichi, chimene chili mkati mwake ndi chimenechi. Akhoza kuzibisa, akhoza kuzizimbayitsa, koma ukakhala nayebe chipatso chidzaonekera chimene mwa iyeyi chilipocho. Kandi dyabu, mudzadziwa kuti mwa uyu muli mwadya, muli za dyabu, muli za Satana, zidzadziwika. Osamakopeka ndi babababababa riyamandolo, ah, ah. Osamakopeka ndi dzovala, ah, ah. Osamakopeka ndi maonekedwe, ah, ah. Yang'ana mkati, chipatso chidzaoneka kuti ngwa Mulungu kapena ayi. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndimafuna ndichenjeze, tikhale ife osamala, tili kumapeto. Ino amene mudalandira Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi, musapusisidwe, musapusisidwe. Mkondeni Mulungu, mpembedzeni Mulungu, musachoke pamaso pake, musachoke, musachoke. Zidziwiso za nthawi ino zisakupangiseni kuti iniyo mumbwambwane, muchoke pamaso pa Mulungu. Musachoke pamaso pa Mulungu. And uneneri wa Yesu usakwanisidwe pa inu, onena kuti adzanyenga osankhidwa, kukhala inuyo nkusiya pachonadi. Ndikukamba ndena mudali mayi wolimba kwambiri, mzibambo odalirika, koma pano mudasokonekera, pano mudasokonekera. Ndikulankhula pano, moyo wanu wakale mukuchita kudzimva nokha kuti achikhristu chanu chachepa. Mmene munkapempherera kale ndi pano zikuchita kuoneka. Mukugwa. Munkasala kudya kwambiri, munkalimbikira kwambiri, lero bwa? Dzachitika ninji lero bwa? Ena masokonezeka chifukwa cha mauneneri, ena masokonezeka chifukwa cha zidziwiso, ena masokonezeka chifukwa cha zina zochitika. Ndimati lise khwerere, samala, tili masiku akumapeto. Any time khwerere ilira, koma ngati ingalire khwerere uli m'manja mwa dyabu, paradizo muperewera. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Tili masiku akumapeto. Danieli akuti kumapetopeto, tikuti kumapetoko chidziwiso chidzakula. Satana akuchita zinthu, diabu akuchita zinthu, ehe, zozizwa zikuchitika, ehe, zodabwitsa zikuchitika. Musamale kwambiri. Pali game imene ikusewedwa yakumidima imene yakopa anthu ambiri kujoyina satanism, Ambuye Yesu akuthandizeni, akupaseni mzimu wa chidziwiso. Si zonse ukuyenera kujoyina, si zonse ukuyenera kudzikakamira. Ukangozindikira kuti chipatso chikuoneka pacha, aa, si cha Mbuye wanga, msangasanga thawa, thawa. Akuyamwa, thawa. Udali munthu wabwino, pano wambakhala woyipa, thawa. Akuyamwa, thawa. Ndikuti thawa, masiku ano ngoyipa, thawa. Ambiri alowera zojoyina joinas, arapeza pamtunda paja poyaka, arapeza inu mpoyaka, poyaka kungofika kufika basi chitambula cha magazi, ndili ati ndi mkonero. Ena ena mwalowerera. Samalani kwambiri, samalani kwambiri ndi aneneri onyenga. Ndibwereze pamenepa, musamale ndi aneneri onyenga kupotolosani. Tsatani aneneri a Mulungu mwachidziwiso yawo, yakudziwisani awawa ndi ana anga, pembedzani nawoni. Zina zimene zatitsatazi, inu simukudabwa maloto anu, zina zimene mwalumikizana nazo zimakuyamwa, amakutha cha mdzodzo chako. By and by umadzakhala pa zero. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Tili masiku akumapeto, zochitika zakumapeto, zidziwiso zafika pena. Anthu akupanga zinthu ku dziko kuno, anthu akudziwa zinthu ku dziko kuno, anthu atulukira zinthu ku dziko kuno. Ndimafuna ndikuchenjezeni ichi: dziko lafika kufuna kuti idzitha kuyang'aniridwa mwina ndi ofesi imodzi. Ndinamva wina manduzo nena kuti pano boma yafika mpaka nakuwunikira lese ngati mzinda wonse wa Limbe. Munthu kunguba chilichonse mulimbi, basi ukayang'ana pa kamera mpaka nakumuona kuti abandu ushu, uyu, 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 gamorasoje iyi kudusa. Chidziwiso, chidziwiso zafika pena. Kale lija tikatha kunamizana, uli kuchikwawa kuyankha kuti ndili kuntcheu. Lero amene akuimbira foni, believer, usalekezenso kunamiza, chifukwa akhoza kukuona kuti ukunama. Uli kuchikwawa, ukunamiza uli kuntcheu. Ah, panopa ndili kuntchito, pamene uli ku Shoprite. Akhoza kukuona unama. Chidziwiso chafika pena. Kale lija tikatha kupusisana, ambalo sadandaule, ndili mBlantyre, pamene ali kuzomba. Masiku ano samanamanso, chifukwa chidziwiso chafika pena. Akakutchera bwinobwino kuyika apu ake pa, adzakuona uli mBlantyre, kukuona uli mu Shoprite, kukuona uli kudya pena pake, ndiokunamiza kuti panopa ndili kunyanja kumangochi, koma iye akukupenya. Wina ati ndili mulilongwe, pamene ali kusalima ndi mkazi wa mwini. Masiku ano, masiku ano kukutchera, kukupesa uli kunyanja ukusamba, kena kuti aa, ndili mulilongwe. Ndimati mchenjese, chidziwiso chafika pena. Why? Tili masiku wotsiriza. Haleluya! Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Masiku ano ndi masiku akumapeto, samalani. Kuli zidziwiso mbali ziwiri. Mdierekezi naye akupereka chidziwiso chake, Satana akupereka chidziwiso chake. Kwa Mulungu ziliponso zidziwiso zotichenjeza, zotipangisa ife kuti tisamale, zotithandiza kusunga chiyero, pamene kwa Satana zimangobweretsa udani, anthu kumangolumana. Mundilondole, mmawa tiupitiriza chapter number 12 cha buku la Danieli. Ndinako kutsimikizika mtima kuti tikudalitsika. Atate, tithandizeni kuti ziwanda zisatipomboneze, zidziwiso zakumidima zisatisokoneze. Ni njala yathu, nchokhumba chathu, popeza mubwera pompano pompano, tipezeke ife mparadizo. Nthandizeni mwana wanuyu, maso ake atseguke, zinazi nzakunyanja sapange nawo. Mdzina la Yesu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.